Violeta? Violeta, idemo? Joj, ne. Malo sam nervozna. Pokušavam se malo opustiti. To je sve. Što se događa? Jesi dobra? Da, dobra sam. Samo sam malo nervozna, ali to je sve. Idi. Sigurno ne želiš da ostanem? Da, sigurno. U redu. Onda se vidimo kasnije. Dobro, reći ću ti i idem. Dobro, ispričaj mi onda. Želim znati gdje, kada i kako ćeš slomiti srce Violeti kad joj kažeš da više nisi zaljubljen u nju. Napravit ću to prije predstave. Biće toliko uzrujana da neće biti sposobna izaći na pozornicu. Nadam se da ćeš i ti ispuniti svoj dio dogovora, u redu? Oprosti mi. Oprosti mi, žao mi je što te nisam slušala. Violeta, to nije tvoja krivnja. Ali toliko puta si mi rekao... Diego ti je lagao, ti nisi kriva. Kako sam mogla biti tako glupa, Leone? Kako nisam to shvatila? Ne mogu vjerovati. Smiri se. Ja mogu razgovarati s Antonijom Ne želim da i riješit ćemo razgovaraš sve. s njim. Violeta, Želim izaći ali i pogledaj pjevati. se. Leone, izaći ću na pozornicu Ali i ozbiljno, pjevati. pogledaj se. Ti mene Nisi pogledaj, dobro, nisi pogledaj me, dobro. neću dopustiti da mi Diego uništi ovaj trenutak. Ali ja neću dopustiti da izađeš i riskiraš. Leon, izaći ću i pjevati. Ne možeš. To bi napravila moja mama. Vilu, zovu te, tvoj red. Što si joj rekao, istinu? Ne. Našla je moj mobitel i pogledala video. Pokušao sam je uvjeriti da ne ide na pozornicu, ali